İlk öncelikle ben dayımgili gördüm orada. İlk kız çocuğunu gördüm orada. Adıyaman ne vahim ki bu AFAD personel olsun, devlet olsun bize çok geç kaldı. AFAD ekibi birinci günü böyle öğlen vakitleri saat 12-1 gibi Adıyaman merkezde olsaydı bizim orada bütün enkazlarda 10-15 kişiye yakın kişinin sesini alıp da müdahale edemediğimiz insanlar oldu. Ben kendi dayımın enkazında şey yaparken saat gece 3.30'a kadar o hane içinde o sakinlerden orada yaşayan kişilerin çocukları ilim ilim yani benden abicim damdan su bırak da ben orada ağzım kirlenmiş onu hiç olmazsa içme değil de ağzımın toz olan kısmını sileyim o bana yeterli. Bir nevi de bu deprem esnasında hava koşullarının kötü gitmesi onun da etkisi çok oldu. Yani yaşayan insanın çoğu da soğuktan da öldü. Ne yazık ki devlet burada çok geç kalındı yani. Gerçekten de devlet buraya zamanında müdahale etseydi biz vefat eden kişinin %50'sini kurtarma şansımız olurdu. Akraba, eş, dost genel toplamı da bir 50'ye yakın vefat eden kişiler var. Devlet örneğin bizim Adıyaman ya da çevre illerde buranın afet bölgesi olduğunu biliyorlar. Devlet biliyor bunu. Bildiği halde de örneğin yabancı ülkelerde böyle afetlere karşı il olsun, ilçe olsun belli bölgelerde afet olaylarına karşı çadırı olsun, gıdası olsun her türlü şeyi bir köşede bulundurması gerekiyordu. Deprem olmuş, devlet 6. gün, 7. gün, 8. gün geç kalmaması lazım. Devletin bunu önceden plan etmesi lazım.